Na ini karuwa niya manga bariman, patut laung ta hinangun, atawa kan patut laung ta madtu bihayan, lagguun sin jantung sin sabarang Muslim, laung ta madtu bihan, ha pagtarbiya, ha pagbaut pa kaw-kaanakan nila, ha supaya laung ta madtu bihayan, laung ta di' sila sumuhun, atawa kan dihilan sila karayawan sataud-taud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikaruwa niya patut jagahan, patut hinangun sin kamusliman, laung ta madtu bihan, ha pagbaut nila pa kaw-kaanakan nila, laung sin manga ulama, amuna in pagbahasahun, الإخلاص لله تعالى في التربية، واحتساب الأجر على الله فيها، فيما يبذل فيها. Hikaruwa niya dayn ha manga subay jagahan sin kamaasan, ha waktu sila magbaut pa kaw-kaanakan nila, subay nila jagahan in bigi jantung nila, in pasartaun nila bang sila magbaut, wayruun unu-unu muhut, atawa kan wayruun unu-unu nahangsulag muhutun sin pangatayan nila, wat malaingkan ikhlas, tulus ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pagbaut nila, in pag-ipat nila, in pag-upiksa nila pa kaw-kaanakan nila, sarta' laung ta madtu bihayan, subay nila muhutun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha pagbaut nila pa kaw-kaanakan nila, amu in laung ta makadawhat sila ajar, karayawan tungbas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha unu-unu na in piyaglugtuan nila, laung ta madtu bihayan, piyagbaut nila pa kaw-kaanakan nila, duun na ka, laung ta madtu bihayan naglugtu' sila, nag-usaha, limawag pangarta'. Duun na ka naglugtu' sila, laung ta madtu bihayan, limawag, laung ta madtu bihayan, manga, laung ta kabuhianan, laung ta madtu bihayan, manga bariman, subay tuud jagahan sin kamaasan, subay nila pataymbuku na bigi jantung nila in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung ta madtu bihayan, ha supaya di' mausiba in karayawan sin pagbaut nila, pagtarbiya nila pa kaw-kaanakan nila. Sabab manga bariman, awn dayn ha manga kamaasan, magbaut pa kaw-kaanakan nila, bautun nila in kaw-kaanakan nila, paiskulun, papangadjiun, sarta' sarayaw-rayaw pagbaut laung ta madtu bihan, sumagawa' awn haliyu-liyu sin bigi jantung nila, dayn ha manga manusiya' bautun nila in kaw-kaanakan nila, ha supaya sila maiyan, hikuwan yaun laung niya madtu bihan, masha Allah. Kimaruk limandu' tuud in dayaw sin pagbaut pa kaw-kaanakan nila. Na bang manga bariman, bang sawpama awn laung ta naniyat sin kamaasan, laung ta bihadtu in dagbus ha lawm jantung nila, amu in laung ta imisuk madtu pa pangatayan nila, amu in laung ta madtu bihan ha waktu nag-upiksa, nagbaut sila pa kaw-kaanakan nila in yadtu, magtuytuy nila laung ta larutun ha lawm jantung nila, ampa nila patubuun laung ta atawa kan lagguun, laung ta madtu bihayan patubuun in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga bariman, sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' siya nangdaak pa manga ipun niya papag-ibadatun wat malaingkan in subay tuud in manga ipun niya magtulus ikhlas manga bariman. Pagka in pagbaut, pagtarbiya pa kaw-kaanakan, ibadat salaggu'-laggu' manga bariman, na subay hibutang sin tiyap-tiyap ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin pangatayan nila, in katulus ikhlas nila ha waktu sila magbaut pa kaw-kaanakan nila. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi Allah, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Sabunnal tuud wala' naraak in manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wat malaingkan in mag-ibadat tunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulus ikhlas in pag-ibadat nila. Na in manga bariman, in pagbaut pa kaw-kaanakan, dayn ha manga ibadat salaggu'-laggu' patut jagahan sin tiyap-tiyap bariman in pangatayan nila, bang mayan laung ta gawgut in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyariwayat hi Imam Bukhari iban Imam Muslim, manga bariman, hadith hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sabunnal tuud in Nabi alayhi salatu wassalam nagsabda, إنما الأعمال بالنيات. Sabunnal-bunnal tuud in Nabi alayhi salatu wassalam nagsabda. Unu in sabda sin Nabi natu' alayhi salatu wassalam, tantu-tantu tuud, sabunnal-bunnal tuud, in kakahinang sin manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay da siya laung ta patinggilun ha niyat marayaw. Bang sawpama in pagbaut pa kaw-kaanakan ibadat salaggu'-laggu', na wayruun laung ta dugaing hi isuk natu', pa bigi jantung natu', niyat natu', wat malaingkan karna' ibadat yaun salaggu'-laggu' in laung ta mag-ikhlas kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun laung ta niyatun natu' unu-unu bang unu, wat malaingkan ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab manga bariman, bang sawpama in niyat natu' nagtarbiya pa kaw kaanakan natu', ha supaya kitaniyu magkasannangan di ha dunya, na awn waktu dihil da katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab manga bariman, وإنما لكل امرئ ما نوى. Unu-unu in niyat sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu siya simaggaw sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amura yadtu in hirihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn waktu di pa ha dunya, laung ta misan wala' pa di madagpak in adlaw akhirat. Bang sawpama in niyat sin manga kamaasan, nagpa-iskul atawa kan nagpapangadji' pa kaw kaanakan nila, ha supaya sila magkasannangan di ha dunya, hirihil kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala unu-unu in niyat nila, sa' sumagawa' didtu ha adlaw gana-gana manga bariman, wayruun na laung ta madtu biya' yan, laung ta madawhat nila. Magpatilibun kitaniyu dayn ha manga damikkiyan yadtu, sarta' bang mayan, rijikian in kamaas-maasan natu' katantan, sin kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu sila nagbaut pa kaw kaanakan nila, ha kasibi'-sibi', sahingga na sadja laung ta limaggu' in kaw kaanakan nila. Amu yan manga bariman in dayn ha manga hikaruwa, laung ta patut jagahan sin bariman. Bang sila magbaut pa kaw kaanakan nila, in subay tuud sila mag-ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya di' maluppas in pagbaut nila pa kaw kaanakan nila. Na manga bariman, ini katun ya manga bariman. Amuna in pagbahasahun laung sin manga ulama, تعويد الأولاد على العبادات وحثهم عليها بالرفق والحسنى. Manga bariman, dayn ha manga hikatu patut hinangun sin kamaasan ha pagbaut nila pa kaw kaanakan nila, in biyaksahun nila in kaw kaanakan nila.